Un altre equip que vol ascendir és el Poblense, que ha partit a hora baixa cap a Santander per afrontar el partit de tornada de la primera eliminatòria contra el Tropezón. Els mallorquins parteixen amb avantatge, ja que s'imposaren a l'anada per 4-2. Tot i això, els jugadors del Poblense no donen l'eliminatòria per tancada. Ellos saldrán, creo yo, que intentarán salir fuerte y creo que intentarán ir a por el partido. Pero bueno, nosotros el planteamiento será para ir a por ellos y ir a ganar el partido, que es lo que nos vale a nosotros también. Y la verdad es que es un partido ilusionante, que tenemos ganas todos de poder competir y bueno, y vamos allí a intentar pasar la eliminatoria y nada, vamos a ello.